Ayo kita hidupkan. Wow. Coba kita maju teman-teman. Wow, bisa. Sekarang kita mundurkan teman-teman. Oh, bisa. Halo teman-teman, aku mau beli mainan. Ayo. Let's go. Oke teman-teman, ayo kita ikut Raka sama Keisha beli mainan di toko mainan teman-teman. Sekarang Raka cari mainan kereta api teman-teman. Kita cari mainan. Wow. Ini. Oh, Raka mau beli yang itu. Coba kasih lihat sini. Coba kasih lihat. Ya, kita bayar dulu. Nih. Ayo pulang. Halo teman-teman. Halo teman-teman. Kali ini Raka mau membuka Mainan kereta uap. kereta uap teman-teman. Wow, bagus. Coba kasih lihat. Mana? Wow, bagus teman-teman. Oke, kita buka teman-teman. Wow, bagus. Kita ambil keretanya teman. Wow, ada kereta api uap sama gerbong teman-teman. Ada gerbong batu bara, ada gerbong penumpang. Banyak teman-teman. Oke, kita buka dulu teman-teman. Wow. Ini rel beloknya banyak teman-teman. 1, Terus, 2, terus. 3, Oke, 3. 4. Wow, ada 4 teman-teman rel lurusnya. Sekarang ayo kita pasang. Oke, ayo kita pasang Raka. Ini ya. Oke, ayo kita pasang relnya teman-teman. Sekarang kita pasang rel beloknya dulu teman-teman. Wow, oh gitu caranya. Sekarang yang lurus. Iya. Oke, sekarang kita pasang yang lurus teman-teman. Satu lagi yang lurus. Oke, kita pasang teman-teman. Di sini satunya. Mana lagi? Oh, itu. Oke, kita pasang di sini teman-teman. Oke, sekarang itu apa namanya, Nak? Penjaga Apa? palang. Oh, itu namanya rumah. Oh, rumah penjaga palang. Ya. Oh, ada di situ. Oke. Sekarang kita pasang keretanya. Sekarang kita pasang teman-teman. Ini ada kereta api uap, ada gerbong pasir, sama gerbong batu bara teman-teman. Oke. Hidupkan teman-teman. Ayo kita hidupkan. Wow. Panjang sekali teman-teman. Keretanya cepat teman. Wow. Melewati perlintasan kereta api teman-teman. Wow. Bagus teman-teman. Kakak suka ini mainannya. Ya. Bagus. Ya. Wow. Oke. Ayo kita coba pakai kereta api uap remote teman-teman. Ayo kita pasang kereta api uap remote-nya teman-teman. Kita gandeng teman-teman. Apakah bisa? Ayo kita hidupkan kereta api remote-nya. Coba kita maju teman-teman. Wow, bisa. Sekarang kita mundurkan teman-teman. Oh, bisa. Ini sekarang Raka yang coba teman-teman. Oke, wow. Bisa ternyata teman-teman. Kita pakai kereta api uap remote teman-teman. Wow. Terima kasih teman-teman sudah menonton Happy Rules ya. Jangan lupa like dan subscribe. Dadah. Dadah teman-teman.